lan katuoangki. Ke tae'mokan miparangi kamasokanammi, Puang. Sulo lalangki. Ade'kan Puang, tontong sa'bara' lan mintu' katuoangki. Tobannangi dika' limangki kada alukmi. Kiissanni Puang umpogau' kameloan situru' parentami. O Puang, mamali'kan dika' katuoan lan bamba suruga, maindan tontong sae lakona. Tang sorekan dika' meongli' langngan mati' olo mala'bi'mi, rannungki mamasemi Puang. Duangkan dika' tu lalanmi, kiolai dika' unturu' bate lentekmi Puang, untorroi tu inan pa'dandimmi Puang. Dika' limangki kada alukmi. Situru' parentami. O Puang, mamali'kan dika' katuoan lan bamba suruga, maindan tontong sae lakona. Ia lollong, ia lambu', ia tang kakelok-kelok, ia la kupokayu langnganna, la kupoka' kalu dende' pamulanganna. Angku langnganna la tumannunu batingi umpata rio-rio te dao to bosiongi'na to lollo passaronganna. Tabe' kupatangso karurung bulan tasak siman kupatibua tengko nane' tangkaraua. Lako angganna kayu kalando na tondok lamba layukna te pangaleon angga kalando kaondi makalimamu sitangnga silolo. Ko tang langngan lako rundunan bulo alukna mekatabe' lako batang dikalemi situru' passanan tengko lako batang dikalemi. Kumua mintu' komi kukasiri' datu tappu komi kukataung kampu lembang. Lu pangaluaran paisi dipalempe sangpiakan patangngana sakkodo-kodo. Kunai tu mannunu batingi la umpana'ta rio-rio inde dao to bosiongi'na to lollo passaronganna inde dao to diantang-antang pangalukanna dikundala-dala sangka' belong-belongan. La urrundunanna bulo tepo apa leso karuanna dalugu 16-na bidang 32-na. Rapa' lembangko angga mairi' timmin bulo mapapakko. Koli selenge pokomi sambumi kalilikomi doti langi'mi. Allenkomi pada tu datummi. Anna lindo sanda lindona rupa sanda rupanna. Te mai tepo apa leso karuanna dalugu 16-na bidang 32-na. Pantan umpatu bambana pantan roroko sulunanna sisalombe luanganna sitodo pa'riusanna ullese tallu bannanganna. Nakua inde batingku pangotonana mario kumarana tonna umbare tonna ma'raru palamba. Napobaranaka lando napolamba paonganan sungka lamba sielle'na barana sangkalamma'na. Sungka pangalellengina Puang pama'ta to kaubanan. Apa buarika to dadi patumba tendi kala diapari Puang ia ma'kada tungga ma'pau sangabali-bali ma'parirante Puangta sali papan sola nasang. Kumua susimo tengko taturu kadang tang silambiran kalo tang siperapian ma'bisa gayang tatiro tama rara tamantai tama. Undende-dende ana batingi ussoyanana dosso-dosso lumingka unnia padi tu me'paun tannun dossoina. Bendo bulan toda bating kaboyan ia marintin. Pasuru-suru ia mamma' pasiangala ia matindo mamma' oi nakundun menggirigi nakalubamban tilanta lan penaanna tisea di pelindona tangara'ba. Ada sebuah lagu yang mengatakan bahwa apa yang kau cari di dalam hidup ini, sahabatku, harta atau mahkota. Teks selanjutnya mengatakan bahwa sementara hidup hanya dalam bara api iri dan dengki, dan kata-kata selanjutnya. Lagu ini judulnya Damai-Mu Tuhan, diciptakan oleh salah seorang dosen kami di STT Inti Makassar, yang di mana lagu ini mengungkapkan bahwa totemo te buda tau sibuk undaka' harta, sibuk undaka' kedudukan, tetapi kehidupannya amburadul. Katuoanna tae' namelo. Dia hanya hidup dalam bara api iri, dengki, dan sebagainya. Lan pa'basanta ina', lan mai Lukas pasal 24 ayat 28 sampai 35. Iate Kleopas sola sangmanena sementara ma'lingka lako Emaus. Lan kalingkanna den tau nasiturusan. Apa iate tau iate tae' natandai kumua minda.